इस्लामाबाद में पहली बार पेश की जा रही है सऊदी अरब की खालिस कॉफी, और वो भी अरबी माहौल में। अरबी तरकीब और ताज़ा अज्जा से बनी ये कॉफी पीने वालों को एक अलग ही मजा देती है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं मलिक अली रज़ा। नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं जिना सुपर F6 इस्लामाबाद में। यहाँ पर दो अरबी भाई हैं जिन्होंने कॉफ़ी सेंटर खोला है, और इस कॉफ़ी शॉप के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं कि ये कॉफ़ी शॉप प्योर सऊदी टेस्ट के साथ और टर्किश टेस्ट के साथ यहाँ पर बनाई गई है। यहाँ पर आपको सऊदी कॉफ़ी और तुर्की की कॉफ़ी जो है वो मिलेगी। आइए चलते हैं दोनों भाइयों से उन्हीं की कहानी जानते हैं। Actually, the idea came up with Corona has been blessing for some of us. So the idea basically started after the lockdown of Corona. We were not able to fly back home in our vacations from universities. So me, my brother, and our third partner, my friend, we came up with this idea that why not to start some business in Islamabad. So looking to the coffee market in Islamabad, we found this gap, and we wanted to introduce this specialty coffee in Islamabad. So this was the basic idea behind it. Which is special dish or which is special coffee you have provided? Okay, so when it comes to ingredients and specialty coffee, so whatever we serve, we started the specialty coffee in Islamabad. So we have a special ingredient for Arabic coffee, Turkish coffee. We get it from the origin. Like we get our Arabic coffee from Saudi back home. For the Turkish, we get it also from Turkey. And so each coffee has its own taste, own flavor, own ingredient. And also for the normal espresso shots, for the filter coffee, which is very, I think no one in Islamabad serve it till now. We have the V60, the Chemex. These are manual brewed coffee, and I think this is the most new things we came up with in this market. Okay, नाज़रीन, अभी हम चलते हैं और मालिक जो हमें अरेबिक कॉफ़ी बना कर दिखाएंगे कैसे बनती है, और इसका टेस्ट जो है वो कैसे जो है उसके बाद सर्व किया जाता है लोगों को, किस तरह से क्या इंग्रेडिएंट्स चूज़ किए जाते हैं, और किस तरह से एक जो है वो कॉफ़ी तैयार करके कप जो है वो किसी भी कस्टमर को इंट्रोड्यूस किया जाता है। So now what we'll be doing, we'll make an Arabic coffee, a typical Saudi coffee, Arabic qahwa. Okay. So it's not that much science behind it. It's simple coffee. But the thing is with the ingredients we use, so the Arabic coffee, it's not the normal espresso, it's Arabic beans. It has different origin. With the thing we are using, we mix it with the cardamom and saffron. So it's always light and not that strong. Actually, there are many things can be added up, but these two are the main thing: the saffron and the cardamom. And they will be making it right now. So usually it takes 10 to 15 minutes. It has to get boiled, and it has to reach a specific thickness and mixture. And then you can serve it. I will pour it in the traditional way, I guess, as we do it always. And this is how actually we serve it back home even. So this is the traditional serving of the Arabic coffee with the dates and with these small cups.
जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो कि इस कैफ़ रेस्टोरेंट के सेकंड पार्टनर हैं, जो भाई हैं इनके मालिक के, वाइल हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानेंगे कि इनके इस कैफ़ रेस्टोरेंट में क्या स्पेशल है और क्या कुछ ये इस्लामाबाद के शहरियों के लिए स्पेशल सऊदिया जो टेस्ट यहाँ मुतारिफ़ करवा रहे हैं उसमें क्या कुछ है। The special what we have that no one have it here, the Arabic. Okay, we have the Arabic. We got from Saudi Arabia. We bring it from Saudi Arabia. The coffee beans which we use in the Arabic coffee. Then after Arabic we have Turkish coffee. Okay. Even the Turkish we take it and we buy it from Turkey. Okay, we buy from the origin place. We have also 3 type of Turkish coffee. So do you have any plan to expand your business in all over Pakistan? Wallahi, look, I think it's very soon. We are planning now, but once we extend this branch, we have to extend. The place is not enough for people who visit us, but inshallah we will do that soon. Inshallah, me and Malik, my brother, and Fahim, the third partner. So once like we decide, inshallah, very soon we'll do something like we extend this, and the second thing that what we will do, we'll open some other branch, maybe Lahore or like any place in Pakistan. What about your views for Pakistani people and Pakistan? Like what I can say, they are good, and here is good. Like we are happy here, and even we are happy with Pakistan people, with Pakistan and with everything. Yeah. सही जी। तो नाज़रीन, आपने देखा कि वाइल ने कहा कि पाकिस्तानी पीपल आर गुड और पाकिस्तान में इनको काम करके अच्छा लग रहा है। इसी के साथ ही मलिक अली रज़ा को उर्दू पॉइंट्स देंगे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।